Берийн дола дан бакъо яла ГӀалгӀайчуьрчу Карабулак кӀоштан кхело меттигерчу вахархочун Льянов Муратна. Цуьнан хилла хӀусамнана Нохчийчуьра яхархо Гажаева Асет ю. Кавказ.Реалиига Гажаевас дийцарехь, кхелехь хила аьтто ца хилла цуьнан, хӀунда аьлча ницкъаллин структурашкахула тӀеӀаткъам латтабо цунна кхерамаш туьйсуш хиллачу хӀусамдас. Масийттаза кхуьнгара лечкъийна бераш дӀадигнера цо. Иза кховдийначун лаам кхочушбар бен кхин дан амал дацара суьдхочун, хӀунда аьлча берашна тӀехь Ӏуналла латточу социал хьукматашкара баьхкинчара дӀахьединера, цуьнан хӀусамера хьелаш теллина шаьш, берашна паргӀат Ӏен меттиг ю аьлла. Тхоьгара оцу кепара кехаташ дацара. Гажаева Соьлжа-ГӀалахь дӀатаръяла гӀоьртира, амма меттигера полици яра цунна тӀаьхьаяьлла, йиттинера, бакъо йоцуш дӀалаьцна, камера чохь латтийнера иза масех сохьтехь. Оцу бахьанашца елира иза шега ханна лучу петарх аьлла дийцина Гажаеван векало. Стохка Льяновс дина арз бахьана долуш Гажаевна дуьхьал административ гӀуллакх делира, ненан декхарш кхачам боллуш кхочушдеш яц иза аьлла. Бехк тӀе ца буьтура Гажаевас. ХӀусамера хьал шен цӀийнан дас ша талха а дина, цунах видео а яьккхина, социал белхахошка дӀакхачийнера, ткъа бераш лачкъийна дӀадигира аьлла цо. Коронавирусан инфекци кхетта нах де дийне алсам болуш хилар билгалдаьлла Нохчийчохь. Нагахь санна бахархоша Роспотребнадзора тӀедахкарш кхин дӀа а тесна дитахь, масканаш лелор, дистанци латтор, регионерчу Ӏедална дуьсург ду юха изоляцин раж кхайкхор. Инстаграмехь дӀахьочу эфирехь дина оцу кепара дӀахьедар Нохчийчоьнан парламентан спикеро Даудов Мухьаммада. Ун даьллачу нехан терахь десташ хилахь, дарбан хӀусамаш ларор яц цомгушчу нахаца, тӀаккха изоляцин раж ца кхайкхича девр дац юха, аьлла Даудовс. Спикеро дийцарехь, мехкан Ӏедалхой лууш бац дозанаш детта юха а, амма раж кхайкхор вайх доьзна ду, аьлла цо. Нуьцкъаш вацуш хилла кхо стаг карийна ГӀалгӀайчохь. Меттигерчу бакъдаран гӀирсо бина и хаам полицина тӀетевжина. 2002-чу шарера йоӀ орца дехнера полицига, ГӀалгӀайчуьрчу 32 шо долчу стага балха хӀоттор ю аьлла Ӏеха а йина, Невинномысскера ГӀалгӀайчу йигина ша аьлла билгалдоккху хаамийн гӀирсашкахь. Информаци кхаьчначул тӀаьхьа таллам бича гучудаьлла, Наьсаран йистехь даьхни фермехь латтош кхин ши стаг хилар, лоллехь вацош хиллера и шиъ.